I veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Danas radimo room tour koji ste svi dugo čekali, tako da ja se nadam da ćete uživati u room touru. Nemojte zaboraviti ostaviti like i subscribe ako ste novi, lupite ono zvonce, isto tako i zapratite Instagram Ivanik_Leo. I idemo ravno u room tour, Begi. Begi, budemo počeli s vratima, kao što vidite, tu ono otvoriš vrata, Begi. Pa zatvoriš vrata, Begi. Vrata ko vrata. I sam znaš. Uglavnom, ovdje imamo ormar, Begi, znači novi ormar. Znači, u zadnjem videu, ne znam šta je točno sve bilo, šta nije. Novi krevet, novi ormar. Tu gore je sva periferija za računalo što imam, Begi. Tako da ono... I ako je malo onak video, kako bi to objasnio, ako se treska malo kamera, to je, Begi, zato što snimam na mobitelu, Begi. Tu su patike, tu su neka sranja koje su mi pisali po zidu. Da, nema ništa puno. Ovo je možda ono što niste vidjeli. Begi, tu neki prozori i tamo i vamo imamo noćne ormariće, Begi, imam, pogledaj koliki krevet ima me. Begi, strašno. Onda, evo, ovo ste čekali, znači ovo je zapravo zašto došli na video, Begi. Znači, kompjuter. Ništa novo za kompjuter, to jest u kompjuteru što se toga tiče. I dalje iste specifikacije, bit će vam sve dole u opisu, tak da znate. I da, novi stol sam nabavio za kompjuter, Begi. Tu držim noge inače, onak, Begi, ono, znaš, ono, umori se dok gejmaš i takve gluposti. By the way, cable management nije gotov zato što ću najvjerojatnije seliti stol u drugu sobu. Tak da, ono, i tu imate, Begi, Rokija koji sere, mnogo sere. Vaši, Begi, vaši. Sad ovako, znači ovo je stolica, ista stolica kao od prije Skillerova. Znači, iskreno ne sjećam se šta je sve drugačije, znam da imam drugu tipkovnicu, fali jedan monitor, nova kamera, Begi, tu. Ovo je osvjetljenje koje lupa doslovno u zid, zato ono... Da, to ćemo ugasit. A će lupat drito u oči mi doslovno dok snimam i slično. Nego, Begi, da mi sjednemo ovdje. Znači, Begi, nećemo davat reklamu Helutu, ovo ono, baš. Onda ovako, znači kad streamam, imam ovo ovdje. Ajde, fokusiraj se. Znači, Del Lokov, običan ono numpad gluposti, di mijenjam scena i take sranja. To je inače stoji jako tu, Begi, ono ko neki profesionalni streamer. Hoćeš promijeniti scenu, BAM! Scena se promijenila. Monitor, iskreno nemam pojma, neki NOK 70 Hz monitor. Onda neki Philipsov, Begi, monitor koji je 60 Hz. Ništa posebno, ne znam sad je li mikrofon ovaj bio u zadnjem videu. Uglavnom, Auna mikrofon neki, ostavit ću link u opisu isto tako. Da ono znate. Begi, naočale koje non stop nosim, jer sam čorav, važi. Znači, ovo je nova tipkovnica koju furam trenutačno. Čekam da mi stigne još nova tipkovnica koja neće imati ovaj ovdje dio uopće. Tako da ono, ako želite unboxing tipkovnice na kanalu, Begi, pišite mi u komentare jel želite da snimim kao neki unboxing ovo ono, da znam. Miš je još uvijek isti, Razer Death Adder, Begi, ništa posebno. Sluške, HyperX Cloud 2, užasno udobne sluške, znači najbolje sluške do sad. Podloga je HyperX-ova, ono, Begi, ogromna je dosta, ono, imam tu pun kurac prostora za ruku. Tak da ono, i sami znate. Sad, da vam pokažem ovu periferiju, Begi, još do kraja. Pošto vam nisam pokazao šta imam gore sve, Begi. Bravo, crkni dok snimaš video. Vulcano tipkovnica, znači to je tipkovnica koju ste sad vidjeli, koju sad koristim. Tu imam još jednu matičnu u slučaju da mi ova crkne. Ovo je staro napajanje koje je crklo, Begi, ali nema veze, dalje stoji tu. Onda tu imam još jednu podlogu za miš u slučaju da userem ovu ili ne slično. Stare kutije od mobitela, mobitel s kojim sad snimam Samsung Galaxy S9 Plus i to me dosta pitate koji mobitel koristim. Vape, još jedna tipkovnica u slučaju da mi... Holy shit, Rocky luduje. U slučaju da mi ona tipkovnica crkne, imam ovu i iza te još imam jednu.
Tako da, Begi, i šta još imam? Imam klimu, Begi, i da, evo, ako želite da vidite šta je u ormaru, odjeća, Begi, sama odjeća, ništa više. Znači, odjeća, s ove strane, Begi, isto odjeća, to jest jakne i ostala sranja. Begi, ne zeri trki majstore. Tako da, ekipa, hvala što ste gledali, nadam se da vam se svidio video, nemojte zaboraviti ostaviti like i subscribe i naravno nemojte zaboraviti pisati komentare dole ako želite da napravim unboxing novih tikovnice kad mi stigne. I da, ako želite isto tako vlog, pošto ću se uskoro ići ponovno tetovirat, ako želite vlog neki da bacim sa tetoviranja, ovo ono, napišite mi to u komentare, Begi, ako želite da počnem neke vlogove snimat, neke challenge ili takva sranja, pošto stvarno razmišljam, htio bih snimat neke videe izvan Fortnite-a i Begi nešto mi leti u sobi, what the fuck. Nema veze, Begi. Tako da pišite mi to sve u komentare i da, mi se vidimo u idućem videu, do tada veliki pozdrav.